Manera nos por den nos imágennan, mañan lo kumpli 5 aña di lokual ta Kòrsou komo pais. Kaminda tabatin e separashon di islanan, lokual nos ta yama awendia BEST, ku ta Boneiru, Sint Eustatius, Saba i tambe Sint Maarten riba su mes. Ya kaba ta konosí ku for di aña 86 Aruba tabata un isla staten aparte i tambe promé di yanüari for di aña 86 Aruba tabata separá. Kòrsou a bira pais, manera nos por imaginá, kaminda ku 5 aña pasá pa promé biaha himno di Kòrsou a wòrdu toká komo pais. Evento ku a tuma lugá na Brionplein. Igualmente mañan lo ta un dia liber na isla di Kòrsou. Kaminda ku gobièrnu a stipulá ku e dia aki lo ta un dia kaminda hendenan lo por deskansá i a la bes konmemorá e fecha asina importante kaminda Kòrsou a bira un pais. Pabien, Kòrsou, i pabien na tur otro islanan ku mañan tambe ta den selebrashon, pa lokual ta konsiderá obviamente 10 10 10. Esta, dia 10, luna 10 di aña 2010, kaminda ku esaki a susedé.